Pamiarsa, Dinas Pekerjaan Umum dan Penataan Ruang utawi PUPR Kota Denpasar nyagayang anggaran kantos 27 miliar anggén mecikang margi ring wewidangan 30 désa, kelurahan ring warsa 2025. Prioritas anggaran inucap nyayubin rekonstruksi jalan, rehabilitasi jalan, pemeliharaan berkala jalan, miwah penggantian jembatan sané pinaka wenang saking Kota Denpasar. Miwah jembatan, pagu anggaran pengerjaan fisik sawatara penyatusan miliar. Inggihan samian volume pekerjaan warsané mangkin sawatara 23 talian kilometer. Pengerjaan fisik marupa 22 paket pengerjaan jalan miwah jembatan sané nyangkupin rekonstruksi jalan kawasan Jalan Tegal Dukuh ring Kecamatan Denpasar Barat, Jalan Tukad Irawadi, Jalan Tukad Melangit, Jalan Tukad Languan, Jalan Tukad Sangiang ring Kecamatan Denpasar Selatan, Jalan Sekar Jepun ring Kecamatan Denpasar Timur, rekonstruksi jalan miwah ngwangun trotoar ring Jalan Katrangan miwah Jalan Pucuk ring Kecamatan Denpasar Timur, Jalan Palapa ring Kecamatan Denpasar Selatan, Jalan Teuku Umar Barat, Kecamatan Denpasar Barat, Jalan Himalaya, Kecamatan Denpasar Utara, Jalan Angsoka Selatan, Kecamatan Denpasar Utara. Rehabilitasi jalan miwah ngwangun trotoar ring Jalan Pulau Misol, Jalan Setiaki, Kebo Iwa Selatan, Jalan Tukad Badung, Jalan Gatot Subroto 1, Jalan Suli, Jalan Satelit, Jalan Nakula, dan sekitarnya. Jalan Padma miwah penataan pedestrian kawasan Sanur, Kecamatan Denpasar Selatan. Pemeliharaan berkala jalan kamargiang ring Jalan Gunung Batur, Kecamatan Denpasar Barat. Penggantian jembatan sakadi pembangunan jembatan ring Jalan Kasuari, Kecamatan Denpasar Timur. Pelebaran jembatan ring Jalan Danau Tempe 1 ring Kecamatan Denpasar Selatan. Jadi di tahun 2025 ini, besar anggaran untuk perbaikan jalan itu kurang lebih sekitar 189 miliar, dengan 22 ruas jalan. Ya, salah satunya itu yang akan ditangani di tahun 2025 ini adalah adanya penataan pedestrian dan perbaikan jalan di kawasan Sanur, di Jalan Danau Tamblingan, kemudian perbaikan jalan di Jalan Teuku Umar Barat, Jalan Kebo Iwa Selatan, kemudian Jalan Tukad Irawadi dan sekitarnya, serta salah satunya itu adalah juga Jalan Katrangan di Denpasar Timur. Jadi untuk perbaikan jalan, di samping ditangani oleh pemerintah Kota Denpasar, kita juga ada, apa namanya, partisipasi dari masyarakat. Manut Kepala Bidang Bina Marga Dinas PUPR Kota Denpasar, Ida Ayu Tri Suci Amawati, ST, MT, warsané mangkin anggaran sané kasiagayang kirang langkung kantos pagu anggaran pengerjaan fisik penyatusan miliar antuk 22 ruas paket. Tios katampenin pemerintah Kota Denpasar wénten taler kasarengin olih krama, uratian saking krama swadaya antuk mecikang margi ring wewidangan inucap. Eni, Bali TV.